Nikipuo iyiok ore ena nikintashe nipang'aki iyiok ele menejai ning'asie nejo kainyoo dii ing'ororo. King'oru orkitok otii ene nejo metii, nikijoki ketii, kaji itodolie, nikijoki ng'ole etang'amuaki te nkiwanja neeku toliki duake. Nejo entang'anaa entamanai nikipuo enaalo oo staff. Ore ake pee kipuo nepuoi aaliki. Nejoki ore amu kaata etii apa entumo orpayiani sapuk natii, tiaki engero empalai peyie kiyakiki. Nikijoki iyiok ekinger taa ena palai kake mpaka nikidol nkonyek enyenak omairorie iyiok amu ekiduaya oshiake ena kerai ang te too simui nikidol too ntiifini naa mpaka naa nikidol amu mikimus. Nikitoni iyiok saa nabo doi kipuku tine wueji nikinger empalai nikijoki apa kiyieu neshetakini iyiok enkiwanja ene wueji amu ore ene naa ketii enkolong kearita oshi iyiok enkolong nikintoki ayieu keshetakini iyiok ina aji apikaki oloip nikintoki sii ayieu ning'uraki iyiok esiai osaen enikiimie nejia apa kitiakita. Kiata sii esiai oonkera nikiyieu apa nejoki apa iyiok misiokiki aanya nena ootu enkang nejo paa kainyoo iyieu nikijoki mpaka iyiok nikijing nyoo nikiponu enkang ino. Ina olong taa apa ore peetii saai ena tumo ene wueji naa tenkaraki iyiok. Iyiok nashomo temisa kitotona emisa anaata inji kigira aikunakino inakata. Neeku ina bae taa apa nayawua ena tumo naa iyiok apa naatejo mikiyieu naa tidie wueji kidol ekiyau intomonok metodua ena kerai ang amu toontiifini edolta iltung'anak kumok kake itu itadoiki ai tomononi ai wueji kura pasa taa apa itu kintadoiki oo naa taata kitodua ee. Natomonok amaa pasa taa apa intadoikiki eitu idoldolo oo taata naa enkarna apake iyiok kimirta neeku. Ina kipirta taata pee kietuo pee kiponu aadol nelotu oltung'ani leitu apa elo olare, nelotu oltung'ani apa leitu elo enkiwanja adol ina olong, nelotu taata adol. Neeku nena baa apa nayautua iyiook ene ilo oip piitaki iyiook amu itejo apa ootu piing'uraki iyiook enikiimie kuna masaa ang' amu meturishoi tenkop ang', lelo saen oshi kimirr. Ore enaa enapa olong' nalotu corona nikitanyamala amu lelo saen oshi iyiook kimirr, mikiturisho ina oshi enturore ang'. Neeku kitaramatie nkera eshomo sukuul, kinyang'unye nkishu, ninye oshi kinya, ninye kinchopie nkilani, ina toki oshi ele saen iyiook kimirta lele. Amu tinirip ena kila neya olashumbai too nkeek tikitam ashu neya too nkeek tomon uni. Nirip enkiti kardasi naijo ena nikipikakini nkeek are ashu kipikakini uni. Neeku ina toki oshi iyiook kimirr, neeku ina taata kigira iyiook aishiraki ledama dama aajoki ina toki kiyieu naa ina pee kietuo naa ina olong' kitolikitio. Nikiyieu sii iloip paa tenepuo intomonok tomon nepuo imiet naa ele oip epuo neme ole nkitok nabo oloo ntomonok inyoo loo ntomonok pookin ine wueji e Talek. Kiyieu sii ena siai oo saen kitiakita apa iyie ng'oru ewueji niimie amu kitoning'o ajo ira oltung'ani loo lashumba piing'uraki iyiook ore ninye pee kirip nikitum enikintoki airriwaa aikop, eme nejia atiaka? Neeku ina taa taata ena naitabaiki nanu ine pee kintoki naa aikaja piitoki aitomononi aitoki. Ore taa enikinko, etejoki naaji kekumok ilturruri tene, amu kajo pee mikintasheikino we ntasat. Neeku keyieu naa iro, nidumu olturrur lino, ore pee idip ni introduce naa matayiolo, alafu nincho naaji nena kulie chairlady ashu mayiolo duo erikore inyi enikununo, nedumu ilturruri lenye. Nelimu oltung'ani imbaa olturrur lenye anaa vile nitolimuo siiyie. Enyito. Nyoo tinda kuper? Ootu dii. Ore taa kuna tomonok naa ilturruri aare tene. Keetae olapa turrur likishomo iyiook ayierie ile dama tolari. Kitokini aata likae turrur naa kepuku enkarikoni enye tene. Kake ore sai ele turrur naa ketii pookin ele turrur le ledama kuna. Nitoki aapuku ninche nkulie tolikae turrur lenye. Kake ele turrur naa apa ilo olapa. Ninye otoiwuo kulo Certificate amu itu ng'ole kisioki aaning ena siai. Ketolikioki duo iyiook ekenyua nelikini iyiook aa ekirowua amu ore ile kina kitang'oro oleng neton ake king'or iyie ntarasi kake itu aikata kidol iyie. Ore peeponu kuna tomonok ayau ewang'an nikiyetuo aponu atum naa ekinyor oleng amu meeta oshi entoki e maana enaa oltung'ani litang'oro liyiolo. Miisi Enkai, ore iloip naaji le nkiwanja naa iyiok oshi nena tomonok naanyita enkolong te nkiwanja amu iyiok oshi naapuo aamir lelo saen. Kitoki sii aaku ekiata imbiasharani napaashari amu kelo doi sinye nelotu engoloto amu ore piiken ilashumba season nemeeta enikintoki aimie lelo saen. Nikinyamalu amu meeta apa intomonok inkang'itie, ore peelotu enkerai eyieu school fees naa entoiwuoi enye eyiaya. Neeku ekiyieu enkae retoto napaashari te lelo saen amu ekimir oshi isaen nikimir inkurman osukarini naa nikintoki apuo aretunye ina biashara osaen piilepu pee ore enkolong netii olosaeni nareyie enkerai enkae biashara. Miisi Enkai kake ore enatejo naaji natii tomonok eitu kintuny ekitoponaitie ake enaa biashara naa nikiata. Ore olturrur lang naa keji olorropil oltiamiletei women group kake kiatua duo nena pala ang esiai. Naitabaiki ine nemayian intae Enkai. Naa enkolong duo sidai ena naa enkolong nikincho Enkai enashe. Kirorokinote naaji naa ore naa oshi entoki sidai naa ore piilotu ewueji neshipa nemeishunye ade enashe enchooyo. Misisi Enkai. Ore taa ninche iyiook natiaka naaji intae ekira intomonok orkinyei, enkang naji orkinyei. Misisi olaitoriani. Neeku ore ninche iyiook. Ikira ena manyara orkinyei nikietuo duo kira kuti kiyiok kuna ong'uan nikira tomoni uni tolturrur nikiata mpala pookin kintaituo apa mpala pookin nikiyautua. Neeku kietuo duo adol iyie lekina enkerai ai naa ekinyorr iyie. Naa aisidai naa oshi oltung'ani litonyorra eitu idol mpaka naa nilotu adol. Amu kajo ore naaji enyorrata nikinyorr iyie ore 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 oltung'ani linyorr eitu idol naa kajo ore eng'oroto apa nikitang'oro iyie Talek amu mikiyiolo nkulie murua nikitang'oro iyie eng'oroto nikitang'oro Olerakwa. Neeku ekinyorr akeyie enaa enikinyorr Olerakwa. Nikinyorr likae meisisi Enkai amu irara nkera ang' pookin. Naa mayiolo taa nanu ajo ira nyoo ira oldia trip kake kairaki nanu enaa enanyorr nairo enaa enayieu nairo enaa enayiolo. Amu amaa naaji tenapik olosek ashu apik orkudany naata ake kainyoo naa paapik kairo ake meisisi Enkai neeku lekina kietuo kesipa iyiook nena nanyaita enkolong nikira iyiook ina manyata sapuk nikira olturrur sapuk kira tomoni uni tolturrur metaa tenimbung sii naaji iyiook enkaina niking'oroo iyie niking'atie siiyie enkop ade aitoki aitinyikaa meisisi Enkai neeku ore taa kietuo airo kiata iyiook olturrur nikingero apa impala kiyieu iyiook eretoto oo noshi himai amu entoki nayau biashara nikiasie pee king'ororie nkera ang'. Amu ore pee kitii ene naa nkera ang' kinkaja, kijo pee king'oroo. Neeku mikimus ajo kiponu atum iyie pii tenira naaduo olayioni ong'oroo olosho lenye nikietuo naa aishiraki iyie nemekure aa orkilikuai oitakuno itum iyiook naitabaiki iyie nkutukie. Neeku ekijoki intomonok apa nikietuo abaiki tiiriakita ashe. Ena tito ai amu kara taa enoorkitoip naa ena tito ai apa naatolikio. Ore paaliki nalo sinanu aliki olturrur lai naa kaata oshiake olturrur musana laata ina certificate. Neeku ekiyieu lekina niret iyiook nikiata nkera osukuulini napaasha nekiyieu niret iyiook teretoto nikimpoto iyie te group nintoki aret iyiook toonikiyakita iyie. Amu ore nanu kaata nkera nebaiki naai naa inji aiko naa kayieu naa ore aewuo naa ekintoki aikaja aitoki ailepunyie naa nijia etiu Enkai. Neeku kiyautua duo nena kolati nikiyaki iyie. Naitabaiki ine nemayian intae Enkai amu Misisi Enkai ang. Ore taa olturrur lang taa ele naa nai nanu atejo ore oshi paaning eorita te rendio naisho emoti iungua tenkaraki kanyorr oleng tenaning eorita amu ore oltung'ani oota olola loltung'anak lenye naa kashipa oltau lai. Amu mee ore taata ilarikok pookin kigira aagelu, kake tenegeluni oltung'ani naa olang'ibayie tenigelu aisho kura. Kake ore pekining oltung'ani loitoki alo rendio itu ening oltung'ani lenye obau enkeju ino olemebau nining ajo ketii enchipai atua iltauja lang. Naa ina pee aning enchipai oleng toltau lai nang'uar oleng paalotu enitii. Iyiook inadii naing'ua Asiana. Kepaasha nadii ake enaa enitejo kepaasha iwuejitin enaa enatejo ena sinka Enkai kepaasha iwuejitin, kilamita oshi iyiook enewueji nemirieki isaen kitii ake iyiook amu kepaasha nadii inkuapi. Kipaashari iyiook enewueji mikiata iyiook enewueji maendeleo namirieki isaen ekilamita kitii ake iyiook enkiti korido naa iltomia ake iyiook oing'or egira ake aing'or iyiook iltomia enaa tenakata ena aji. Ore etabaiki ine Ore eretoto taata ninche naisaidia ilmareita lang naa kigira oshi aitamanaa iyiook agelakino taata iropiyiani keya nikigelu enchata musho olapa musho olapa ore elo enkerai entomononi sukuul niking'as aisho enaduo tomononi nabo metang'asa alo enaduo kerai sukuul nikintoki agelu tolikae apa nikintoki aisho enaduo kerai enaduo tomononi meshomo sukuul. Naa ore entoki nagira aret iyiook naa sokoni. Kipuo sokoni idimayu oshi eyau ilumbwa nkurman ina kop eyau nkuashen nikipuo aiburuku te sokoni nikipuo aamir nitum enaduo mia nisany enaduo mia omiputayu enchata piitum aishoo enaduo anashe miputayu enaduo ropiyiani nalotie enkerai sukuul. Neeku ore entoki duo nikiyautua iyiook ayaki iyie naa eretoto nintoki aibung' iyiook inkaik pee kitum ina siai nikindim ataas te sokoni enaa naa esiai nikiasita oshi tewueji nikitii. Paa enelotu naaji naitadoi nena kwashen naata entoki naidim atalakie paatum enaduo mia naisho oladuo turrur paatumoki atalaakinye enkerai e sukuul fees. Neeku ilo kasi oshi iyiook kiasita kitii naa Lesiana naa ilo siai oshi kiasita iyiook. Eewuo taa ena siai e cooler kiata ena cooler kimirmirita nena ale nitum enaduo salasini oltupa nipik ewueji niput enaduo fees enkerai nitumoki aishooi enaduo mia piitumoki atalaakinye enkerai school fees. Nikijo duo king'uar oleng pee kipuo enetii olarikoni lang metareto iyiook nibung iyiook inkaik aitoki apik iyiook ai kasi amu kiata iyiook osiligi ajo indim anyaaki ailepunye iyiook. Ore naa ore naa toonkarn naa keji ele turrur Naretoi. Naitabaiki ine nemayian intae Enkai. Ore taa nche yiok naa ore ele turrur lang naa keji Nashipai Oltiame Letei. Naa iyiok duo ake pokira naanotokito aayetu. Nikigira ake aasisho oshi tena siai oosaen. Kake ikinyamal amu kegol naa esiai oosaen amu ore ake peeku nepuo ilashumba enaa napa olong'i peeku kelotu corona nikinchindikate oleng'. Kigira oshi duo aas ena siai kimbung'akino kira olturrur. Ore oshi duo tenikipuo anaa tinikiripisho naaji nikimirisho nikintaikino iropiyiani aaret inkera. Kegol esiai oo ntomonok amu idol ajo eshomo doi ninye esiai oo ntomonok metaa kejo aaku ninche naisumita inkera. Naa ore taatoi entoki nagira aitagoliki iyiok kira intomonok naa esiai enkisuma oo nkera. Amu ilepa inkera netagolo iropiyiani etaa ore enkata naa ebaiki naa ewiki eeta inkera te sukuul etii neshukunye tenkae wiki. Nekeponu ninye ibidi pee eponu eton eitu ilak apa enapa sile eton apake iyata enapa. Nikiponu duo iyiok teniaba olturrur lang' king'oru eretoto naitokini ailepunye iyiok pee kitum entoki nikiretunye kuna kera ang' tesiai e sukuul amu ekigalakino oshi iropiyiani neeku ore ake peelo ena kerai nailepa naipung'o toonkilasini isiet alo secondary nitayu nkituak nikindim aitaikinoto nkeek tikitam aataretu enaduo tomononi nailepa enkerai. Naa kelo naake ena siai nejia ore naa esiai oltung'ani naa kegol amu kelo doi ninye naaji naa keponu ilashumba olapa nebaiki neitu etum ai tomononi. Neeku ore iyiok eretoto nikiyieu naa esiai olturrur pee kilepunyeki iyiok manoto entoki nikincho inkera ilepita aapuo sukuul. Neeku ina retoto iyiok kiyieu nikira iyiok tomoni uni o naapishana. Nyoo duo naaji ena nindimidimi atoomonu naa mishori intae naa piitumoki naa atareto. Ekiyieu duo iyiok naaji ekiata oshi embenki nikipik iropiyiani oonkera esukuul neeku ekiyieu naa nishori iyiok iropiyiani nikiretunye inkera olturrur amu olturrur nikira tikitam tomoni uni o naapishana naa ore ele turrur lang keji Nashipai Oltiame Letei. Misisita Enkai aigil. Basi ore tenkaraki ena rishata sidai naanyaaka Enkai aitabau eton ake atejo ore tenkaraki ena rishata sidai naanyaaka Enkai aitabau neton duo ake arrepita Enkai pii amu Enkai naa ombaa supati. Neisisi Enkai. Pemikitoni enaa iltung'anak oirobi nimikitoni enaa iltung'anak oibaro Aisidai tenikilepie isautini pee ening'i amu mikiata isipikani. Emekiata nkutukie? Basi ore naa amu kara enolikae gil naa ina paigilita ena kiwanja amu kara naa enolikae gil te kiama naa kara sii enoo Lekinyaku teinoto naa ina ake pee aigilita ena kiwanja aitu duo ainyiaku nayieu. Basi ore tenkaraki ena rishata sidai kang'as aaku aawa nanu enkarna sapuk oleng amu aning apa kina iltung'anak ooji looshama mara mingi natijing'a nanu nena aata ilturruri sii nanu lagira aitasheki niaba enye duo leitu etumoki aayetu kake ore naa orkirowua najing enjore nairowua iltung'anak amu iloirowua naa eyieu enakop. Ayewuo aiteshetaki enjore natioyo sii nanu telikae amayio nang'or enjore natesheta irmurran amu mayieu nalo siadi. Neeku ore tenkaraki aata olturrur lagira aitasheki niaba enye amu kaata obo lara olarikoni naata olagira ake aitashe teniaba tenkaraki iltung'anak lemetii arikok. Kake naitashe nanu teniaba enye amu nanu nanoto erishata naa ina paitashe ajo ekiata naa ilo turrur amu kang'oroo sii nanu amu kara ormurrani ong'oroo enjore arashu esirit. Kagira aitasheki olturrur oji Odupoi Women Group nagira aitasheki olturrur oji Ole Mayiana naa ore teilo turrur oji Odupoi naa nanu enkarikoni nanu chairlady kake eitu taa ayau nkardasini amu eitu anapa amu atioyo sii nanu ng'ole telikae amayio nalotu tenkewarie najo ore ake peeji kipuoi enkang ele dama najo masupatu mekashom. Ore ninye enking'asia kaagira duo nanu akweniyie toongarrin amu kairura naa amu ashomo tenkae dama nalo tenkae kewarie tenkaraki sinanu ena siai natii. Agira aitasheki oltim loo laranyak aitashe tina niaba. Neeku ore teniaba elelo turruri okuni agira aitashe tenkaraki lelo turruri okuni. Metii ilarikok kake aibung'ita sinanu ina rishata naitabau orkilikuai lenye nchere meetae taa kindipa kingila keetae. Amu eitu naa kinapa iyiook lelo turruri okuni arashu aare, aare kake eton kingil naake aponu amu kitayioloito naa enkoitoi. Nikijo naa apa irmaasai mimany meleeno naa ina paayewuo aleen paaitu tesiadi abik amany enkang atayiolo enkoitoi nayiolou doi ninye ajo amaa tenanang'are ele tung'ani tenkoitoi naa eng'ae sa doi ilo. Neeku ore amu mekure naa aikilikuanu amu atayiolo amu adolta oshi sinanu toontiifini ebaiki enaa enikidolta sinanu tena YouTube kake etaa sidai amu kitayiolounete. Mekure ijo iyie ng'ae oshi ina naji Milanoi amu ataa sinanu oltung'ani otoning'e tukul tesiai eranyare nayieu sinanu naitetea ilaranyak. Ajo ekira iltung'anak otii abori oleng lemelio pii tenkop enye. Etaa ore ninye iyiok piijo aing'or te Narok county mikilio iyiok ilaranyak le Mara pii. Nikiyieu sii iyiok nikijo ore tenkaraki niaba inyi nitii erikore ekiyieu nikilioyu kira ilaranyak. Ore nairoro intomonok atejo pongezi itonyua ake itii ilo tim obo kiarita ilo ng'atuny obo kake enyaaki ata o ntae tele likitii sii iyiok entetea iyiok manyaaki sii iyiok ailep. Amu ore tenakata piitum olorika enaa enitii oshiake nilo ai roruata naa ekirrep Enkai tina niking'ida nikiyiolou aajo ekiata ormurrani ong'oroo iyiok. Naa ina duo pee kitabautua ene najo maing'oru enkardasi najo maing'oru ninye tikit engarri maing'oru entoki naokie suda mpaka nadol te kuna onyek. Amu ore apa terishata natulusoyie naa kara apa nanu esiasai pii. Ara esiasai narrepisho duo naa kerrep duo irpayiani tukul adumu tolorika mitasho. Naa ore naa tena rishata naibelekenya Enkai materrepa Enkai natishipakine Enkai. Natiaka ore apa te yiok eji nikijo apa entoki nabo naa natiaka yiok entomononi natii ene naaji inyi eji pee maitoki asirai matejo enkerai oo nkuapi naisume kayieu naa enai. Eng'ae taata kiyieu tene? Natomononi eng'ae kiyieu? Ekintoki dii ayieu likae olang ele? Etaa tinimiret iyiok netaa eng'okino amu kitoishote nikinoto ormuran aatum irmagil oibung'a enkalamu neidip eji amu nejia taa apa ajo ara esiasai. Eji kenyor ormalimui olodua laisumaka ng'aturan pee maitoki asirai matejo enkerai oo nkuapi naisume kayieu naa enai. Naa eng'ae kenya kiyieu? Isumate irbungei aa irkulaa lang, isumate isenetani aa irkulaa lang, isumate doi ninye iraisi aa irkulaa lang. Neeku ore naa amu kitoishote nikiting'idate naa ina pee kintunyie ena kiwanja amu kidung ninye naaji kiyieu niking'uaa tenkaraki enchipai eishoi naishoo iyiook Enkai nikirrep Enkai tenkaraki irng'anayio looseseni lang. Naa ekiyetuo king'oru eretoto aa yeyote pookin naing'uaa enetii ledama. Naa ina ore peeji kinoto tolari nikijo eitu pae doi tolimu siyie ingila dii nanu tejo ji kinoto tiaji naa keyiaa naa kikununo aa nikishipakino apa ina olong mpaka ena ore ng'ole peegila aramisi nikijo ai esuntai ake amu ekipuo ake eyieu omeyieu paa kelo ake amaniki iyiook kitii enkiwanja. Neeku atejo ore tena rishata eton duo ake ajito kaaji Gladys Milanoi nara enormarei lo Lekitokor najeuno nagira aitashe teniaba elelo turruri. Neeku teneponu tesiadi neminkilikuanu ajo kaa amu kaata toobo nkardasini kake maata are amu maata oloo laranyak nemaata ele turrur oji Odupai Oimangurup. Neeku nchoo maitabaiki inewueji nemayian intae Enkai. Ashe oleng. Etii napaasha oleng nikiasita pookin amu ore naa ng'ole pelotu corona nikinyiototo taa ninye abol nkonyek nikijo kaa kias amu mokure kiata ewueji nikimiraki nkataarri. Ikumok intomonok oleng nikiboita dii nikiyioloro naa etaa taa dii ninche naa naing'orita irmareita lenye pii ata taa dii ishu irpayiani naa idol ake ajo entomononi taa dii peegira kuna kera adaa naa ninye piisuma naa enaikash nikiro ntokitin natii nikiro naayia amu ore doi peekidumunye aponu nilikiki apa yiok orkilikuai lorkitok nikishipa oleng ore nanu aitashe tene naitabaikini orkilikuai amu katii oshi nanu esiai kake atii taa dii yiolo ilturruri atii waare etii enkae okuni emelelek kigira aikunaa ebaiki naa ore ilturruri loitasho naaji tene naa entomononi natii ong'uan netii enatii okuni naa engolon enye ofidia enye ejo pee mentoning'atiki nashipa oleng najo ore ina olong naomonu orusa paalo adol ledama nikitolikituo nikintabaikiki naa kara oshi enkai oleng naa karik intomonok naa kaliki intokitin amu maisho aikata entoki ata ninye teneji keyieu oltung'ani entoki naa kaitabaya nanu nalikio kayieu ake nijo ejo mekure kiata esiai osaen etadoyie ore inakata nitudumunye nikipuo irkontraki emikitii dii oshi taata irkontrak nikipuo nikipuo aitashe nikijo ekindim dii aikoroga osimiti pikitum entoki nikisumie inkera ekindim dii ateshet enkaji. Amu kayiolo nanu nkampin kitesheta base camp intomonok tenitu alo nanu amu itu alo kake etii intomonok naashomo netaasa esiai. Neya inkera ina contract likae olang'i sapuk. Ore esiai oo saen natomono netadoyio. Atodua ajo eshomo osokoni amu anoto taa nanu esiai. Ore ninye kunda olong'i kipoito taa metaremi iyiook corona. Naure osindano najo hai atua kaa daa aas. Nang'as aisiadu peeku nanu ene siadi. Kake kalo maataremi amu mayieu naajuti tesiai paatum entoki naisumie inkera nenya. Ore oshi kipuo again nikimir enkataar, ore ade pee kilepu nikitimira mia mbili naa keya enkae kitok kwara neya enkae kwara neishunye enaduo mia mbili. Kayieu najo ake meeta esiai oo saen natadoyie. Mikiyiolo ilashumba tenaa keponu tenaa emeponu. Itijing'a sokoni, igira taata amirisho too nkibandani kidolita intae itii sokoni. Enyoito ming'oruni enikoni naa peereti intae enaa enietuo duo piilepu sokoni piikitum aanoto inoshi miyai nikigilakino piikitum aisuma inkera nedaa mikintoki aing'or ele saen obo ena biashara nabo amu tenikimbung oshi iyiook kira irmaasai ena nabo naa ina ake kiyiolo amu tenikijo taa ele ayioni ake kisuj nemikintoki oshi iyiook aibelekenya amaa ng'ole peegelu olerakua nemaisunkur nejia ake etiu kitu kiimie nemedii ninye entama naimie neyieri ledama kinchoo apa iyiook kura mikiyiolo iyie kitayiolo kaa nanu sai enkerai ai naipotie ledama tenyorrata enye emiyiololo ledama naajoki ake ledama najo pamaarikino ake naa kara taa nanu olaiguanani amu kara olekol ore piirori nairo memuto naa kayieu naliki intae ajoki ore esiai oosaen etadoyie amu maing'oru enkae biashara pee kiret ate. Ayieu sii naimaki esiai oo ntomonok nemeeta irpayiani. Kenyaita oshi iropiyiani nashomo nanu lemenasuj kake mara taa nanu enkoliai. Kake ore entoki nemeeta irpayiani naa sawa maimaki pee etum eretoto. Menyaita oshi nena tomonok iropiyiani naa ekiyieu naa dii neyiolouni ajo nyoo oshi pee menya ninche netalek nirara naa nkolia. Nikitusuja nejo ore apa olapa liong'uan naa kigeri intomonok nirriwari inkarn peepuku nena ropiyiani. Itu epuku, itu epuku kake mairoro esipata amu iyieu nitumutumu ninchiritata ake italaita apa enkoitoi. Keyieu naa keyiolo ledama enkoitoi neutaki intae piitumutumu ina retoto ninyanya sii intae nena tomonok nemeeta irpayiani nena ropiyiani amu sirkali apa naishorutua naa kajo miyiololo oshi enkoitoi nigirara aatumie. Ore enaa paabaya nanu opis te Lemek naikilikuanu naa kulie tomonok oshi aboitare naa nkera kutitik dorropu nkera. Najo maikilikuanu dii paa tenikining nikipuo aaliki nkulie nejokini iyiook ore olapa liong'uan niponunu piigeri intae ore piirriwari impala nitumutumu. Itu eponu nena arn nitu ninye ingerigere. Neeku kayieu nanu naliki intae ajoki ntoo maitetea piitumutumu. Neeku ore ntomonok natii sokoni amu irara kumok o natii orkontrakt emaimaki peereti intae piilepupu pee kitum naa dii ena nyuata. Ore enkae emategelu taa ledama enaa enikitegelutua apake amu kayiolo ajo minyanya intae are ore ake piijo ejo ele tung'ani neeku ele. Emikinya taa are nimikinya naa Enkai etepoki alo le. Emaitashe ake nikintashe pee king'oroo neng'or ele ale lang' amu kining'ito oshi toorredioi irorita eng'orito. Ore ena naimaka naa ekijo esiai e kuna ropiyiani oltung'anak oorr ing'uesi kegol oleng' etumi oshi nena ropiyiani. Kepuoi dii ninye ayiolou ajo ng'ae etalaakaki. Ilarin olarin ashu iltung'anak ooyiolo doi oota iltung'anak lenye oogoli oitabaya araka nigerr netumi nena ropiyiani araka. Kake tenemegol ilo marei kegol etumi ashu metumi pii neshomo ilo tung'ani. Nejia etiu esiai oo nkishu, ore taata peedooki nkishu ilowuarak nenya naa ilo ake airo niya mpala niya pooki wueji nikijokini iwa kake metii oltung'ani likilaaki. Neeku ore taata amu mikitii free pee kiro, emairoro ake enaa enatii iyiook oltauja. Ore intomonok enkiwanja amu atii apa nabo enena amu kipuo oshi enaa enaa iwuejitin town imbuai mpaka irbaan. Ekanyor nanu tenepiki intae oloip nipuopuo aamirishore. Ore sii ninye intomonok e gate keikuti oshi intomonok natii gate nemeekure eeta biashara nemeeta emanyata. Keyieu nena nilang'ilang'i ning'urari amu etadoyie intae biashara. Kashomo taa nanu orkontra kake eton ake aata nkataari, aata ake nkataari alotu ake ajo natoyio kainyoo dii enotoki enchooki duo mbili. Neeku enyoito matonyok naa maing'ura iltung'anak oibung' iyiook. Amaa sa dii apa king'or ele ayioni mikiyiolo, mikiyiolo ninye enkoitoi ore ake kitayiolo enkoitoi kadumunye ake nanu najing' engarri nalotu ajoki keyieu ena kerai ai ena wena ntaasaki. Naa nejia etiu Enkai tomononi. Neeku kaikashe naaji teniaba inyi pookin, itu aitashe tenkaraki olturrur le Gate, nitu aitashe tenkaraki olikae turrur oshi layiolo latii, nitu aitashe tenkaraki enkae kikundi, aitashe tenkaraki intae pookin piilepupu. Pee kiboloki intae biashara tenebaiki oshi naa kiti nikilepakinyeki, nisumakini doi iyiook nena kera amu ore apa nkardasini ninchooitie nebaiki naitoki sinanu ayau enenkerai ai neyau enkae. Nikitum eretoto nayau Enkai onkera ang'. Amu ore ele dama enkerai ang' nikitonyorra toltauja. Neton kinyorru iyie, eton kinyorru iyie. Tareto iyiook amu eton kinyorru iyie. Kaitabaiki naa ina nemayian intae Enkai amu ore dii lelo likigira saai aimaa naa iletipat oleng' oret intae. Ore sii esiai e kule, eetae esiai e kule. Hoo duo nepoito kule amu ore nkishu etalek, ore peeku inenkewarie neeku meetae ilep inkishu kewarie kebaa kule nilepu. Kireuta nkishu kewarie amu mekure eeta enenya. Ore ade peeku inenkewarie nedoyio biashara ekule. Neeku kiyieu nikimbung' ena biashara nalio pee kilepu. Neeku ina aitabaiki nanu emayian intae Enkai. Karibu ile dama, karibu dama. Basi, ore taa natudumua nanu amu maata ilomon kumok, iyiok naaji oladuo turrur, iladuo turrurri aare lotolimuo enda tomononi, nejo naaji kira ilturrurri aare nebaiki naa naa obo itodua enkarna naa igero apa ninche. Kigero taa sininye olalang tenkardasi amu ekiata. Neeku katudumunye nanu alimu amu etolimuoki doi ilturrurri pookin inkarn amu keji Namunyak Orkiombo. Neeku maata taa sinanu kulo omon kumok amu kindipa, kitejo ele dama ashe, nikitejo metii ore oltung'ani letalek oindika leitu eim ewueji nitii mme ake ninye le kulo tung'anak ootoni tenewueji. Kijito apake iyiook king'oroo iyie eitu kiponu ninye iyiook aadol enkang' ino, ikining'ito akeyie enapa olong' pee kidol iyie tenkang' ole Sairowua nikijo meeta nchere amu ninye ake kincho oyiolo ake eeta ake ninye irmaasai toltau nikidol toontiifini ore ake iarare orkokoyo iroritata naa iyie ake iyie adake oimaki kuhusu irmaasai. Ore duo iltung'anak ooning Kiswahili amu mikining iyiook neji oi etaa duo kewoj ilukuny amu mikining naa iyiook iyarita iltung'anak. Neeku kitejo ashe nikijo ore kura meim ake ninye dikae enoo wuejitin nikintipat ashu noo iltung'anak likinyikita nimikilej iyie ntiaraki naaji emintoki asipu iyiook adol ajo enapa enda wenapa wenapa kake kedol osanduku nikijo ashe. Iyiok taadoi ilo turrur nikishukoki Enkai enashe tenkaraki ina saa naishoo iyiook Enkai matabaiki iyie. Ee keyieu ilturruri pookin nereti naning apa nanu ejo oledukuya meekita olenkaina ilala lenyenak ekiyiolo ake aajo mikiik iyie naa ina piidol kirorita naa ina piidol ewang iyiook iltauja tialo iyie. Eji tonyua enkerai ai amu ore imbaa Enkai naa inenkai. Kinchoo apa iyie kura eitu kidol naa pasa kinchoo iyie eitu kidol hoo nikitoniki iyie aing'orr. Aikincho iyie naa eking'orr naa ekiomonoki doi iyie too litu kidol tenkong'u. Naa tenetii apa olitu kincho arresh ajo ekilejilej mpaka nitum. Ore oltung'ani oota osotua lenye oyiolo ajo menutaa ntasho teniaba ele kina toomonoki kura. Ematang'or osinka le Nkai amu meetae tonyorraki maibai. Nemeidimu aikata ninche nkituak nkaik are nanapaki tenaa kedianye duo basi naa tenaa tatene ina ake naaku. Kulo tomia daake lemedarra ooji ilewa ninche ake oidimu nkaik pookin. Oyie amu eteeka iyiook ilewa, amaa lemeeta kindipa? Kingila ake enenye? Mikingilie aikata iyiook enkoye enkima ena nabo ake. Naa ore ebaiki ena olong kinchoo apa iyie toonkulie katitin naa pasa apa inoto ore taata kaaliki ajoki ele enchata nemirrag amu enaata aisho enchata ajoki nko taa tinikitudumua oltung'ani tetaleng. Oltung'ani le Nkai kiyautua nchugulini pookin ene kake ekira tenebo. Nemekingilita olee kira kumok tenebau doi kura nikiata enaake enatabawua eton ake aingil adol atum aing'or toonkonyek. Ee minauru tenikiyaki iyie ilolan. Enkerai ai amu kitoiutuo iyiook iyie, atoiwuo nanu meshuki. Naa nejia etiu kulie tomonok natii enewueji. Olee kula, kula amu eyaka iyiook Enkai alep ake Enkai enkiteng' ang' neeku ilep ake enkiteng' ninya iropiyiani niok eilata nelo adaa nekenyu intoki aigil amir. Ore te Talem aatoliki iltukutuki kidumaki nelo oltupa ometaa naa kejokini iyiook shirini. Amaa shirini? Nitu duo isoki enkurma kule, kainyoo dii kiasita? Olee tonyuaa enkerai ai tenkaraki esiai aitoki e kula amu erubata sapuk nikitadua ajo keret iyiook oleng. Aikilepu oshi kule oonkishu ang nikimput irkukurtok nikiwok kake meeta eninko piilaaki enkerai embuku nimilak school fees tenkaraki naa miyiolo enimirie. Ore tenelo ormarei nikimirie. Nikijo naai ore apa looyautua naa lewa laijo iyie nyaaki terretena peetum Talek amu ninye enkai wuei torrono peilepieki amu kituata nemayiolo tenaa kemashini meeta naipimie metaa keyai kulie kuapi nimikiyiolo kegira ake inkera ainyonyesa naa iyiook nikinyok ake ninye peeku kinoto. Kesipa etadoitie doi isaen, keponu doi ilashumba imiyai aja naa ekigiroo pookin ompaka nintoki ajo jemenjo keme orpayian lai amu enaata duo eshomo enkang ang amu kara entinki. Paa amaa naa ame ninye niyata sokoni mpintani imiet nemeinyang'u emidol naa ajo etadoyie. Tenetii enkoitoi niyiolo naidim anyaaki aisaidia iyiook shomo mbiribira taaria elukunya oseki tayiolo ajo kainyoo naisaidia ele orere amu kitabaikitia aitoki enkotini. Nemetii taa enkitok nemeyiolo eripare ene aaliki ake ajo ore piinepu iyiook tena kiwanja orkiompo ning'asia amu intoki ajo mee kuna ng'oro iyiook naanapita kulo benia. Etaa apa nitum mia tano ninya tatu ninyang'unye osokoni oloong'u. Tareto iyiook enkerai ai tenaa keeta enkoitoi nidolta ajo kiidim atupuku niret iyiook. Etasiekua eimutie, kesipa doi kiburukas kitii oyiolo lewa nikitonyua taadoi amu ore kira lapaitin torrono opuo nkang'itie aing'oru enkurma. Tenetii enkiteng nayieu irkeek nikiyaki doi naa tenetii doi orkontorok oitoki apuku tenepuku mpotoki doi iyiook amu mikilelek. Ore taa pee kintuku inkilani nikintuku impirbili toonkampin muj ashu tenemishori iyiook amu meeta entoki naturua iyiook osinka le Nkai. Neeku ore akeyie enkoitoi nitadua naidim atareto iyiook mikimba iyiook tenetumi imiet nepuo nena amu kiyiolo ajo nkulie imiet naigil aapuo. Nikitiakita Enkai pee elaku iyiook iltauja lang manoto ina nyorrata amu ore pee elotoki iyiook ina piris nemayian iyiook Enkai amu tenepuo intomonok imiet naa kayiolo adake ajo kanya enkurma. Neeku nchoo ake piitum esiai tewueji naba enaa eninotie olee tareto iyiook oltung'ani le Nkai. Kitii dii kuna ampin aaripisho nitu taa aikata kipik duo entoki natapong'ori naa kitoki oshi aya iyiook enkiti wueji. Osinka le Nkai ore kuna pala tenelo doi neeku esesha tenchoto oltung'anak kinotoko nchoo eeku ore irkulikae neing'or olikae apa neing'or enkae rishata. Naa entoning elakunoto amu mme katejo pee eishori enkitok ole letolua ninye ake ayieu naa tenaa iyie nanoto naitulisa nanu aanyu olikae kekun. Amu amaa oshi tenikipuo auroo olorere ntomonok iuro keuro entolu nabo iloriendo aare tenaa obo ake enchoo naa likae donyo oiragieki pee edumakinoi olikae amu nejia naadii etiu maisha. Etumi taata orkasi tiai wueji netum nena nimilaumu lekina ajo idipa duo atung'uai amu itu king'uaa paa meishaa iyiook enkolong' nabo. Neeku kaaliki osotua lai ajoki eking'or iyie enaa enikitang'oro nemeeta taa enaaji enkitati ninche ilomon boi are. Ore ake enatumutaa naa ina ake eroyie. Neeku kitejo ashe oleng kietuo ormarei lino kitoning'o esidai teneitu ninye tenakata incho iyiook endaa kitaraposhote ebaiki ene eneme nejia keitu kiraposho ore pee king'or iyie ake toonkonyek ang nikiraposho kake sanisana naa kietuo enkang ino neeku aitabaiki ine nemayian intae Enkai ore enatudung'oyie ee ninyok ake osinka le Nkai amu keponaa Enkai niyiolou ilo turrur piilo alo aret amu olturrur apa ilo loo miyai, miyai oshi kingira aitayu naa tenkaraki ina kurma nikinoto apa nayaka iyiook oltung'ani le Nkai te Talek nikidumu apa ilo turrur amu kinotito enkurma nikinya nikigelu miyai neeku olturrur le tipat. Neeku ore piintayu amisini menya orkila enyamala kindipa taata ataa ekidolta ajo kiendelea aitobiraki. Aitabaiki ine nemayian intae Enkai. Entasupa noo mama. Atodua ninye ajo eshipapa pookin nikintoki ake ajo karibu ena oleng entoning ajo ang itii. Ore toonkarn kaaji Angela Muriet naing'ua Kajiado. Aasisho te Sidai FM. Ore aasisho te Sidai FM naa kaas oshi erishata oo ntomonok. naa naipirta biasharani enye, ngolikinot naagira aimaa, ntokitin akeyie pookin naagira ntomonok aimaa ata tormareita naa ninye naa oshi aas tine. Neeku ore enkolong e duo taata naa nikitabautua enewueji pookin kii naa nikining aajo kanyoo ngolikinot ningirara aimaa ashu kanyoo duo naaji ena niyieu ntae nitaasi ntae naa tialo mbiasharani inyi arashu kanyoo ena nishipakino iyie toltau lino ajo tenias ena enaa entomononi naa ekitumoki aterewa dukuya tormarei lino amu ore intomonok oleng naa ninche naibung'ita irmareita. Neeku ninche naaji kiyieu naa nikitumoki aatoning peetumoki naa senator ashomo naa ahomo ataretu intae toonkoitoi napaasha. Entoki nining ajo ore iyie ena biashara naa iyie kindim awayie dukuya amu kekumok inkulie naasita inoosaen elelek aa ene kule iyie nikidumu arashu enkae biashara ake nidolta iyie openy ajo ekindim iyie aterewa dukuya. Neeku ore tenkolong e duo taata naa pee kibol iltauja lang nilimu ajo kaa biashara duo naaji idolta iyie ajo tenidimi aataret intae ashu tenikindimi iyie aataret olturrur lino litii iyie amu kaisilig ajo ketii ilturruri lopaasha enewueji lazima ake piatata amu ore sii duo nkagolok naa iyata ake olturrur litii iyata ake enkiti society nitii akeyie makewon ajo tenetii eniyieu iyie nikitumokini naaji ataasaki naa indim ashomo indim ashomo dukuya indim atareto ormarei lino nindim akeyie ataretu inkera inonok amu kepaasha oleng iltung'anak elelek aa ketii ninye natii enewoi nelelek aa nkolia elelek inkulie naa keeta ake keetae ingolikinot napaasha tenkop neeku ore tenkolong eduo taata mincho ake ena olong kiim itu ilimu ajo ena iyie indim ena iyie tenikiretieki ena naa indim ataasa amu kepaasha iltung'anak nimiureyu tenaa ena idolta naa ekitumoki ake sinye senator ashomo atareto tombaa napaasha. Neeku kaitoki alo ang'amaa ake ntae naa nabo nabo pole pole ake indim naa atolimu ajo kanyoo ena niyieu iyie ashu kaa biashara iyie ena nikindim aterewa dukuya. Amu ore ena rishata naa ekijo oshi ilderrat lenkaji enkitati pee kitumoki aimaki imbaa naipirta ake intomonok naa ina taata paa intae ake aipoto ootu enewueji. Ore ladolta tene naa irkuti ake duo looponu aishooyo nkonyek one and two kake ore ena rishata taata naa enoo ntomonok metaa entoning elakunoto, entoning ajo ang' itii nilimu akeyie oltung'ani entoki niyieu nilimu. Ashe oleng. Haya. Basi, ah, niko naye. Haya. Atejo taa ashe oleng. Ore taa enikinko amu atoning'o taa atotona tele orika nainining intae oleng. Nainining iltauja linyi. Ore amu kara sinanu enkerai inyi, kayiolo osina lentasat. Ore oshi yieyioo nadumunye tadekenya oleng tesiran nelo sokoni nelo amir enkurma. Ore apa ara enkiti ayioni ina kurma emir paarik sukuul. Naitayu tene nibung'a olosho pookin nikipuo mpaka Amerika. Nashukunye. Neeku ore oshi atii nanu enewueji naa tenkaraki olosho lormaasai. Mee tenkaraki enkidimata ai makeon. Neme tenkaraki ene likae tung'ani, ene nkaji e maa. Naa ina oshi paajoki iltung'anak ore dii ena aji ata eeta nkajijik kumok ashu irgilat irporori naa ekira entoki nabo. Kanyor oleng koree ina tasat, koree dei wapi ile mama tulikutana naye mara. Koree dei. Ntayu siye tene. Kanyor ena tasat oleng naa ore paanyor naa tenkaraki nemeeta ninye break. Ore peelotu olare nejokini miduare nejo kaduare ake. Meeta dii entoki nindim anoto oltung'ani teniminkonyaa. Amaa apa ina olong tenetiakaki tushukoyu neshuko enaata itii enewueji? Neeku lasima ake ning'enu siyie oltung'ani itii enewueji ajo meeta entoki nitum elelek. Ore ore apa paatiaka kayieu naipotu ena ang naa kayieu naipotu aing'orisho. Atoning'o ntokitin pookin nitejo iyieu naa keeta naoliki intae. Neeta nkulie naa nkonyek inyi ate naoliki naoliki intae. Neeku ore enikinko amu mayieu nang'as airo oleng, kayieu nang'as aitamanaa intae tenang amu ore enewueji nigira atonie atoning'o naaji entasat natejo keyieu naaji naa kireu inkishu ang nikitoni ake aing'or edaa. Yeah. Nenya ake nenya ake inkishu ele obo pookin nemut. Nireureu. Nemesidai ina? Kayieu ning'as oltung'ani anang silig. Ng'ura sii elde baribara. Idolta ele baribara lotii ene? Naa tapala amu kilepaki enewueji piing'orishosho pookin. Ore enewueji naa orpurkel. Ore ele obobo naa nanu lotuuno. Ore entoki nagira aitobir aiko inji naa enkiteng. Eji nyoo? Enkiteng. Nebaiki nimiyiolo. Naa ina taata ayieu naitodol ajo ore enkiteng naa entoki e maana oleng. Eji nyoo? Entoki e maana oleng. Amu kayieu naa ore tenishuko tene, tinilo ang taata, nilo siyie ang'enu ajo matejo ore dii ena kiteng, matejo ore ena toki naata ena kiteng naa kaidim naa aret. Itoning'o taa? Neeku kayieu amu meleisho naa enkong'u. Ikileja enkong'u ino? Yeah. Mee miujiza ena, entoki nalio. Neeku ore enikinko, kayieu ning'ua oltung'ani orbene lino tewueji nitii. Ore olorika lino, tung'ai ake orbene lino tine amu meeta oltung'ani loibung'. Naa naimenimena iltung'anak, ketii isikarini lainei ene. Netii cameras, meeta ewueji nemetii camera tenewueji. Neeku ore ake nibung' oltung'ani, naa kalotu ake naliki najoki ele loibung'a. Itoning'o taa? Neeku kayieu ning'ua oltung'ani orbene lino, nikisuju. Sawa sawa? Haya, twende. Oyiolo ajo kenya ena. Yeah. Yeah, kenya ena. Nyoo? Nyoo embolea. Keji nyoo? Emodiei. Kenya ena. Kajo oshi ing'ua emodiei? Enkiteng. Mee nejia? Ore ena modiei naa enoo nkishu ainei. Amu itumito ake erishata nipuopuo aadol inkishu ainei. Ore ngoja kidogo ero, kwa kelele mingi sana hapo. Ore ena modiei naa boo onkishu ainei ing'ua. Naa ele paip oyau nyoo ena modiei wenkare onkulak pookin neyau mpaka ene. Nikintoki iyiook aapik emashini neeku ninye kipik ena kiwanja. Naa ina peenyori ena kiwanja. Todua taa? Yeah. Kaja naata nkishu tene? Miata pookin? Kaja naata emodiei? Yeah. Nebaa olameyu tenkop inyi? Yeah. Oopuo ata nanu olari nemiatata ntae. Ejo enkong'u naipang'a ninye nyoo? Ninye eng'en. Amaa amu ietuo taata nidung'u enkop inyi, kepuonu sii ntae aang'enu? Yeah. Keng'ae Ore taata ina tasat najo meeta esiai nimikias taata. Yeah, mee nena iyie. Kenaji ijo aji ipuopuo aisuj nyoo impirbili, ipuopuo aas isiaitin pookin, nipuopuo nkontraktini. Yeah. Ilaikino naaji atuudo eululu naba inji? Yeah. Nipik embolea pookin inewueji. Mee nabo ina? Nemiata dii ilayiok? Yeah. Ilau naaji enkiti contract ake nikintobiraki entoki naijo ena? Yeah. Kitoki nkishu inonok aatum olameyu? Amaa naaji eniata enkiteng nabo ekule? Kelau ina kiteng endaa? Yeah. Haya, maape. Basi neeku Ore enkiteng ai nabo naisho litai onom onaapishana. Amen. Naa keya naa ore sinye ntae kebaiki erishata nitumtum sinye nena. Ore kuna ululuni natii ene neton aa ninche kiyieu nikiput endaa. Ore taa endaa nikiata naa ninye ena. Ena nesudoro tenewueji. Kiun irpaek, ore iltung'anak le Mara niun irpaek. Kake kiun iyiook irpaek, ore paajo enchiwa nedung'i iladuo paek. Nedung'i iladuo paek nitushulakini nyoo orpaeki orpaeki koon. Nedung'i keji oshi irmaloka pookin onyoo ormapeepei meji oshi irmaloka kedung'i pookin nitushuli nyoo oladuo paeki. Neponu nikiyau tentoki toororin nikiponu aikenoo tenewueji nikintoip nikinteleki kulo tairi. Nebik tinewueji, keidim nebik tinewueji ilarin loora tomon. Neeku ore after wikii nara isiet naa inakata itaikini inkishu. Ore entani nabo ashu irkiloi enkalusu naa nkalusuni 15. Ore teika nabo orpaek nikitum karibu ntanii naara tikitam. Nijo aiken tani ishirini naa kila entani naa nkalusuni 15 keaku mpisai aja nena? Nkalusuni 300. Kake ore tenelo oltung'ani nemir eka nabo orpaek lenyenak itayio duo oladuo paek peepuoi aidong'ie enkurma naa nkalusuni 50 obo. Neeku ore biashara naatae tena kop ang naa isapuk oleng. Kake eji ilarikok oshi minche. Amu meetae olarikoni likindim ashomo nikiboloki enkang enye nikintodol kuna tokitin pookin piing'enu sii. Oning'o? Neeku ore apa pikitumo wena tasat ore nenda najoki kayieu naa ing'asing'as aponu enkang ai peeyiolou piiponu dii sintae ajurru ajo amaa dii oshi ele arikoni lotii ele kina naa keng'ae dii oshi ninye. Mee dii ake oltung'ani oodo lonyor enkaji ormaasani kake keng'ae dii sinye keeta dii ninye ang. Kajo ore ina olong inoto nkera ainei todua enkerai ai naa entito olkisoma nidol entito ai olayioni. Neeku ore amu atoriko taata ntae ene ore impangipanga tenewueji kayieu naijo ore taata ore toolarin laisho Enkai amu ore dii kulo arin likiata neme kulo lang Enkai ening'o ketii empuku Enkai eji toomonu amu ekinkoti aja ening'o tabolo sii nkonyek amu inkaja idolisho mee nejia neeku taata ena daa ore tenkop oolashumpa Tenamir naaji ena daa ata te Kenya saai naa kaisho milioni naara artam oimiet. Kake mamir amu inoo nkishu ainei. Peenya naajo naduo nyoo naduo kishu. Mee nejia? Amaa naaji teneeku iyatata ilturruri nitumutumu ena daa nikireduo intae nitumutumu ena daa nikintishil intae eninkoko ninkoko niramatitata nyoo Neeku meeta oltung'ani lemetum ilitai karibu 30 tenkolong. Ntoki atum osina? Yeah. Amaa naaji teneeku iyatita enkiteng amu noona ntae naata nkishu. Ore oshi eman mara adol ake nkishu naisujari nkishu kumok oleng. Kake duo ore enkae meetae enkiteng ata nabo nanya olashumbai tina tenkambi tine. Keponunui aamir inkishu tiaji ninyiang'u irmeek neyai inaduo kishu mpaka naa ketumi aashukoki nyoo yeah ina ina hoo naaji teneetae intomonok naara karibu imiet ashu tomon neetae olturrur loontomonok nainyiang'uni te nkishu neeku kemir inaduo kishu kake nitokini aitobiraki enkiti nitobiraki ewueji nepuoi ayieng'ie nena kishu nitayuni inoshi kiri naayieu ilasho. Nitoki atum osina tine? Yeah. Nitoki ajoki ilarikok linyi enchoo iyiook enchooki enchoo. Yiolo ajo meeta entoki naitanaurisho enaa oltung'ani ake lookenisho enaake eitashe. Aduaya irorin naara karibu tikitam ashu onom sapukin naanap kule naa mara ing'ua kuna ale. Nara ing'ua kuna ale neitu elaakini kuna tasati. Idolta taa kagol taata amu kajo naa ntae meitoki nena ropiyiani inyi aikaja. Naa kayieu ake naitukuj ajoki ntae ore olarikoni pookin ligelu entegelu oyiolo ajo kelotu aret intae piidumumu ate. Amu ore olarikoni naa ibaiki anaake nejing embene ino enye nikincho shirini ore ilo naa ekiyieu nikimbooki enkop. Mee nejia? Ore naa nanu maibooki nanu enkop. Kayieu naa ore ailepita nilepu siiyie. Amu kayieu naa ore ina olong nikigira alotu akus nemaning emion ajo intumia duo inaduo kuti shilingini inonok nishomo amirishore te sokoni nilo ainyang'unye isaen pee kilotu akus nanu olarikoni. Kaning emion oleng. Kayieu naa ore ena rishata nigira akus kajo alda enkoing'oni dei. Eeta nkishu aja? Nemeeta enkiteng nemishorita litai aja? 30. Mee nejia? Aya maape. Twende boss. Lakini usikaribie hii mtu. Haya. Ore enkae toki nanyor nanu oleng naa anyor ormanyara oleng. Ore ena ore kulo sarai naa nanu onkera ainei naatoni. Naa lenakop naa kulo. Kake ore kulo sokon lotii ene naa Kilgoris ing'ua. Atuuno irkeek loolusoo nkalifuni 30 tena. Amu ore teneeku ituuno nikimbelekeny nyoo? Ormanyara. Nitoki taa nesidanu enkop. Amu ore dii enakop nikitii iyiook naa orpurkel. Naa kajo ninye dii itii sinche. Idolta? Neeku lasima ake niun oltung'ani nyoo? Haya, twende. Maape taa. Wapi Angela? Ingia ndani hiyo maji. Oh, tolura taa. Ntobiraki ntasho tene. Kayieu naduaki ntae kila mmoja wenyu. Haya. Kijana enda pale. Oh. Nani hapa ina natijing'a pi mpaka. Tolura taa. Oh. Kila mtu. Pole pole ntasho taa tende. Ntasho tende. Pole pole. Taa Irmaasai amu ketii oleng. Haya, simamia wote. Ntasho taa tine. Very good. Haya. Angela. Kimasitu. Ore kulo keek, aun apa kulo keek ilarin tomon. Metii apa olchani ata obo. Ore taata enaang meeta esiai nimikias, nemeeta esiai nimidim entomononi ashu eselenkei ataasa. Toning'o taa? Naa kashipa taa nanu oleng taata amu iyetu enewueji abuaki. Yeah. Amu kai taata ning'asing'as aikaja aing'orisho. Eton ninye eitu ang'as aoliki naa doi niyieu. Toning'o? Ore oshi enaang keya naa kaata inkera ormaasai naasisho tenewueji nalusoo 120. Kake ore amu iyiolo taa taata kigira aidip naitoki taata adung'oo amu keya naa ore enewueji ore ibolu ore ijing'u ena ang ore iltung'anak linang'are naa inkera ormaasai eme ninche ore doi ninye kuna tasati ena town netishipate apa ninche oleng amu mekure apa epur inkayiok amu keeta esiai naas toning'o ore doi osina nemeeta entoki nimikintaas ikinyal elukunya nikintaa orkiriko neeku ore ng'ole nanu entoki natoomono Enkai atoomono ng'ole Enkai najoki naa nchooki erikore paidim aikuna aja aitaasa irmaasai toning'o taa kayieu naa kaitodol intae kayieu naa ore alotu enkop inyi naishipa pake meeta entomononi nemejo oirraga enkang ai otooko kule onkishu enye toning'o taa naa ina roruata taa kitii amu lasima nikimbelekeny maisha inyi enoo nkera inyi kaning amu oltau oleng tenaning ajo kenyamal enkoyian kaning amu oltau oleng tenaning ajo intae naagira aibung nkang'itie inyi ore lewa ore tadii mama naata lewa nena doi ore nena naa kore naaji enkae nena enkae ore idia enkae natii oldumat ore nena toning'o amu itejo ake nejo ore mayiolo taa enetutuo kulo kanchaoni lemeeta entoki najo kagira naaji ainining oleng nemepesho dii iyar toning'o amu ata dii tenewueji ata saa zingine ata nkera layiok lormaasai kegol easisho ejo kaata nkishu naata tenewueji natudumua nkayiok ormaasai napik atua kuna kishu neeku medumunye olayioni saa sita enkewarie kejo kairura naure. Nayau iltung'anak okuni lorbaluyia. Mirura kewarie dama. Ore ebaya saa sita enkewarie etopiwuo oltung'ani nelotu nejing atua nyoo boo onkishu neng'as alepisho ore peidip niisuj enaduo wueji metii emboliei ata kidogo meetae olchafu lotii enaduo boo onkishu indim ninya endaa toltiren naa tenkaraki nenyor esiai enye kake ore amu kaamini intomonok oleng naa ina paagira ajoki intae embukai enkaina paibung sinanu intae amu eton dii eitu iro atigile doi eton dii eitu iro kake ketii erishata nalotu airo ore naata naa paitodol intae naret intae ewueji naidim atabaiki amu lasima ake naret intae ore ina mishuk oltung'ani ajo mishuk oltung'ani nilo ajo kishomo kake meeta entoki nikinoto iyetu ewueji netii osiligi toning'o taa neeku ore ata enkampuni enaa ena amu ore ijing'u taata ewueji netii enkampuni ore ene kiata ositima katitin aja kiata generator tene naa tenelo nedung'o ositima neishu enda generator kiata sii ositima loisho iyiook enkare enkolong ore dii kulo taai idol ajo kishu iltaai saai ena gorofa amu ipuku dii mpaka ina gorofa saai Ening'o? Ijing ina gorofa mpaka nijing atua basement. Etii entoki naji basement. Tejo basement. Bas, Haya, ore ena naa endaa. Ng'ura taa. Ore enda naa enadiake daa oonkishu. Ninye ena. Ore sii, ore tenaang, kajo naayiolo aisoma tene. Keetae nabo. Yeah. Lazima ake eneeta. Design. Tenaa kaunti enkare narok, nikilotu apon ajo ena rubata entoki naje entoki naje. Haya. Haya. Ore enedukuya adolta adolta ena tung'ani endaa oonkishu nataa ninye enapita. Ore ena daa naa ninye ena nairragita naa ninye ena natii kulo apik. Kulo puyai. Ore sininye elde lotodua tene naa orpaeki naa ninye enya nyoo. Tunaendelea. Tunaendelea kukamua. Umalize kukamua. Wewe ingia kama unakamua. Sawa. Sasa sasa Ore taata ore taata ena naa orpaeki irpaek kulo kajo idolta ajo ketii irpaek atua ya idolta ajo ketii irpaek ng'ong'u siiyie ya ng'ong'u taa ya idolta ajo kerropilu oleng aya idolta ajo kerropil aya ashe taa siiyie ng'ura ng'ura dii akeyie tene idolta ya ya Yeah. Enkurma napeji. Basi. Idolta taa. Neeku ore taata maliza uniambie. Sawa. Umwambie hata ndio wewe. Kuja wewe. Wewe kuja endelea wewe. Ore taata naaji ena aji taa kigira aitaa kiata mashinini natii endaiki naa ketodong'o omilioni karibu ip naa ninche naa people quiet naa ninche ikaja nikintoki aponu atujutie kuna nini amu kiponu mpaka Talek tadekenya nenapu naduo naa naikuarie nelotu enkare nyoo mitoki atum osina ashu alau ewueji nikipuo adoyie amu keyieu kule pookin enkaji ormaasai yote lazima nantumu nyoo enkaji ang amu ajo oshi ake ore enkaji ormaasai ijo ore nanu atum kura ormaasai naa kakintaki Toning'o taa? Neeku ore ake nipuopuo aamitiki kura nitaraate. Toning'o taa? Amu meetae likae lolotu aret inyi. Hata mmoja. Haya, ore enaaji naa enkang oonkishu taa ena. Enetii inkishu nimikiyieu nikipuo aikaja haki. Ore ore nena le kinyang'u nena le nikiponu nikintayu eng'orno nikintobir entoki naji ghee. Ore enaare enkare enaare natabuni amu taa nintayu eng'orno naa kebebegu inaduo ale. Nikintoki aitayunye entoki naji cheese. Naa ninye kimirakinye nyoo ilashumba. Ore inoshi tomonok naapuo aisuj inoshi pirbili naokie ilashumba nyoo endaa. Ore mee ntae metum oshi enkiti toki naji cheese. Yeah. Naa kegol oleng amu ore orkilo obo le cheese naa shilingi salasini elfu salasini ama elfu arobaini. Eji ore kule teniata elita nabo niata mashinini intayu samuli ashu eng'orno nintayu kule nimirie kule amu keetae iltung'anak tenakop lemeyieu ninche neok kule ebore eilata. Neeku keyieu oltung'ani naa kebebek nyoo kule. Keetae dii iltung'anak naa tenincho kule neponiki nyoo enkare eton eitu ikaja eitu eok. Neetae sii ore oshi kule teneeku itabolo duo kule duo aor ajo koree kebaa enkare natii atua, kebaa eilata natii atua, keetae enkae toki naji lactose. Neetae iltung'anak naa teneok kuna ale naata ena toki naji lactose nedanya nyoo osesen. Neeku keponu iyiook aitayu entoki naji lactose nikintoki aamir kule naata naa keji lactose free nemeeta nyoo ena toki naji lactose peedanya nyoo peedanya osesen. Toning'o taa? Neeku ore kule todua enkiteng naa entoki e maana amu kincho enkiteng Amaa teniata enkae daa niata ake kule. Utaniambia wakimaliza. Joseph, Joseph. Joseph. Kwa mbali. Haya, mara hivi. Hebu hivi. Utafuata mimi. Anza kanyaga na kanyaga. Haya, hapo Nintoki aponiki enkae kiti shimbi. Nintoki ajoki njoo. Njoo kina mama enkiti. Kumok naa oleng. Ootu taa karibu. Todua taa ina ulumi nilo ajoki. Ootu taa. Atejo naaji ore enaaji nikitii nikiyieu naa nikitum amu ekidol naaji amu ore iltung'anak legira aasisho. Ore naaji idol ajo atua enkop etii nirobi. Oning'o ninye kitayunye enaduo ng'orno nepiki emashini nepuoi taa aironyirony nipurjipurji nipurjipurji enaduo ng'orno nitoi paa kepiki shelves ashu mbaoi ena enaaji pookin neton olari memira olari ore kitayio orkilo obo ore oladuo kilo obo nitum nena ropiyiani nipuonu kenya aisham nena ropiyiani eishunye olari naa ikimirie sii iyiook elelek aa nkalusuni 35 ore egol naa nkalusuni 75 amu keya nikiton nikipik nikintoki aponaa nkulie tokitin nitoki aaku nena daiki oshi enya ore naa te mara ore iltung'anak oogira ainyiang'u ina cheese naa ewueji neji Italy ing'ua ashu Brazil ing'ua ashu Spain ing'ua nikiata sii yiok inkishu anaa peeta anaa peeta kulo asho kenyoo pikintoki ainyiang'u kutoka Brazil ashu kutoka Italy nikiata sii yiok ina ng'eno nikiata nena kishu nikiata neeku ina taata kintoki aikaja aitobir tene ama namna gani nemeja ake niking'ida ore aitoki naas ore naitalek etii naaji entasat natejo tipikaki iyiook kula ntokitin naraas ore enedukuya naas ebaiki napikaki ntae kula nasotunye enaduo ale nabo ina ore eniare nebaiki napik enkiti mashini naa ore ilo nibukoki inaduo ale neor inaduo ale nelo enkare left kedianye nelo eng'orno nyoo tatene ore elita ore litai aja 10 ekule nitayu elita eng'orno amu oshiake iyierutata kule emeyieru ake nitayu nyoo eng'orno nitayu ake nishuk nitayu ake nishuk nintoki ninye ayieru nyoo emeyieru taata ina sii taata kintoki yiok aas ainyang'u ongeza sauti na uanze anzisha naa ketaa nadol nanu duo iltung'anak looranyisho ore duo nanu aranyak ya etejo duo enkaranyani eitu ijibu eitu kinjibu naa naa ina najo ayieu naas tene Tawadi olashumbai ah ndosha elde sinkolio wacha mambo yako mengine haya Kila mtu Ore lelo silig olaitoriani Haya. Umemaliza kidipitai doi. Haya, dola taa amanaitai kabisa amane. Haya. Ah, yeah, yeah, yeah. Ngura sih. Ya. Bas. Enda najua kabisa. Wewe unaona nimepewa ingine, usikaribie. Na nikina mama yangu amenipatia. Yeah. Ongeza sauti. Hapana, unajua hii imetoka wapi? Yeah. Usishike kweli. Ene ntomononi? Basi aura. Ene ntomononi Diana. Basi basi. Na nena ngai ntomononi. Yeah. Hapana. Nimepewa bwana. Bayo. Zaidi tu ndio natua hata enda nazo. Ongeza sauti. Nondo na uongeze hiyo sauti. Enda na tu. Wewe, rudisha hiyo wimbo bwana. Wewe. Wewe, reduce volume. Reduce kidogo. Haya basi. Ore ntomononi nidolta tene naa ntomonok naing'ua olontolio e kaunti e Narok. Ntomonok kuna naa ore tina luboto olosho naa meetai biashara naas nemeripata osaen ombiasharani kulie napaasha kake meiremisho ninche. Tenkolong e duo taata neng'uar aabaiki osenetai lenkare e Narok Ledama Olekina te Nkanasa village peetum nkulie oitoi naidim aitotikie irmareita lenye toonkoitoi napaasha. Erishata olderra lenkaji enkitati ena te Sidai TV. Kaaji enkarna ai Angela Muriet, ayiewuaki erishata namayiana.